Pamiarsa, pawangunan anyar ring wates Kota Singaraja Mengwitani utawi shortcut Singaraja Mengwitani ring titik 5 miwah 6 kakantenang sampun kantos 70%. Proyek ring titik 5 miwah 6 punika kaaptiang sida puput ring pangawit November warsa 2019. Indik panglimbakan ring pawangunan titik 5 miwah 6 rauh mangkin sampun puput kantos 70%. Para pamikarya irika kantun gelis ring pamargi pangecoran, pamekas ring sona pawangunan jembatan. Pawangunan punika taler kaselehin saking Kementerian Pekerjaan Umum dan Perumahan Rakyat, pamekas Balai Pelaksanaan Jalan Nasional Bali Nusra. Bupati Agus Suradnyana ring selah galah ngrauhin shortcut maosang, manutin saking napi sane sampun kaselehin, pamargi pawangunan sampun plus 2%, luire ring pawangunan jembatan sampun kantos plus 7 kantos 8%. Nanging kaaptiang pangrencana ring pawangunan selanturnyane nenten ngarepin pikobet. Bupati pas mastikayang progres ring pawangunan shortcut puput ring Desember 2019. Ini sebenarnya bulan November sudah bisa dibuka shortcut 5-6 ini, ya. Dan saya juga sudah menanyakan tadi dengan dari teman-teman dari balai bahwa shortcut 7-8 sudah akan segera tender, ya. Segera tender. Mudah-mudahan ini segera berlanjut. Saya komunikasi dengan Pak Gubernur, kalau bisa tahun depan ini shortcut 7-8, 9, 10 sekalian dikerjakan. Tiosan punika indik keuangan realisasi sampun 60% saking kontrak sane akehnyane langkungan 140 miliar rupiah. BPPK taler nureksain ring pamargin proyek punika kapastikayang manutin saking kontrak sane sampun kacumpuin. Astungkara karena yang di atas kita tidak dibantu, sehingga progres kita sudah plus, Pak, plus 2%, dan percepatan kita mudah-mudahan bisa di akhir Oktober atau di awal November nanti kita sudah bisa open shortcut 5-6. Sudah direalisasikan, keuangan kita sudah 60%. 60%, bulan Agustus ini akhir kita rencanakan sesuai dengan progres kita 70%. 70% ini semua kita akan, lagi 10% kita akan tarik dari pihak rekanan. Tiosan punika pamargin rekanan taler kasokong ring kawentenan cuaca sane becik daweg sasih sane lintang. Sakadi sane kauningin, shortcut titik 7 miwah 8 sampun ngawitin tender. Krama Buleleng taler mapangarsa mangda proyek punika gelis kapuputang. Komang Yuda, Bali TV.